Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apa lagi ini bolo?
sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, momo. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo kel, kel, mokel. Ih, serem sekali.
Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, mokel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng.
Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel,
Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel. Momo, kekel, mokel.
mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Kel, mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel mokel, momo kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti.
Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udun. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti.